Tallinna ja kogu Eesti on vallutanud lõunatsüklon helitava nimega Birgit. Väljas tuiskab ja tormab. Tänavapuhastusfirmadel ja elektrikutel on käed-jalad tööd täis. Keskpäevaks oli Tallinn tuisumöllu mattunud. Pirita linnaosas Mähekandis oli pärast lõunal enam kui 1000 klienti elektrita. Rikkebrigaadid annavad linnaosa vanema Kaido Saarnidu sõnul parima, et valmis peab olema halvemaks. Kohalikul tasandil meie proovime siin selgeks teha, millist abi kohalik elanik ootab, et kui see elektrikatkestus peaks olema pikem. Nagu mujal Tallinnas on Piritalgi murekoht tänavatele parkitud autod. Need takistavad teehooldusmasinate tööd. Ja kui keegi nüüd jätab auto ka selliselt, et sahk ei saa normaalselt liikuda, siis jah, sellised asju võib ette tulla. Linn on talveks hooldusfirmadega lepinguid sõlmides arvestanud, et mõned talved on kergemad ning teised raskemad. Viimastega seostuvad lumetormid. Paraku oleme need lumetatalvedega unustanud. Tänasel päeval on praegu töötamas ligikaudu 200 tehnikaühikut nii siis peamagistraalidel kui ka kõrvaltänavatel. Ja osa siis sellest toimetab ka kergliiklusteede peal ja kõnniteedel, ülekäiguradadel, ühistranspordipeatustes. Liiklus toimis linnas teosammul. Üksikud jalakäijad trotsisid keerulisi ilmaolusid. Ma arvan küll, et see on ikka talvel on selliseid torme. See on üpris tavaline ju. Mis seal ikka ju? Ei ole, ma olen hullemaid näinud. Mingi mägedesse reisima, siis seal võtta. Üldiselt see on nagu tavaline, võib-olla mitte iga aasta, aga aeg-ajalt tuleb ette ikka. Pärast lõunal esines elektrikatkestusi kesklinnaski. Trammidel ja trollidel oli raskusi graafikus püsimisega. Pirita kandis on elekter praeguseks osaliselt taastatud. Pealinna teeolude kohta saab tutvuda internetis ristmikud.tallinn.ee. Keerulisem olukord on seal, kus on lagedad alad ja rohkem tuisule avatust. Sõiduolud muutuvad kiiresti. Näiteks nagu Tartu maante lennujaama juures, siis Lasnamäel sellised suured põldulipealsed kohad, kus kiiresti siis tuisu tõttu võivad sõiduolud halveneda, tekivad ootamatud lumevaalud ja need on siis meie lepingupartneritele tegelikult teada, kus need kohad üldjuhul on ja seal me proovime siis liiklus käigus hoida. Et kõige mustem stsenaarium ongi see, et kui kuskil peaks nagu liiklus seiskuma see tõttu, et lumevaalud lihtsalt ei lase autosid enam läbi või siis ühistransporti. Et see on meie esimene prioriteet praegu, millega me tegeleme. Ühistransport linnas toimib paraku bussid, trammid ja trollid sõidavad vaba graafiku alusel. Kas tänavune torm, mille põhjustas aktiivne lõunatsüklon, on sama intensiivsusega kui 2010. Aasta jõulukuul möllanud Monika? Monika tuli Biskaia lahelt, aga praegune tsüklon tuli palju kiiremini ja tuli Vahemere äärest. Ja ka trajektor on neil natuke erinev. Monika läks üle Eesti kiirdesse. Praegune tsüklon tuleb korraks Liivi lahele ja siis läheb üle Eesti Soome. Aga lund toovad nad muidugi mõlemad ja tuul on ka väga tugev ja tuisune. Nii lihtsalt see, kus on tugevamad sajud, võib-olla see piirkonnasi natuke erineb. Eks ta praegu nüüd ongi siin juba peaaegu kohal see tugevus, et eks ta ja seda jätkub siin pikemaks ajaks. Rasked liiklusolud, tuisk ja tormituul püsivad pealinnas ja selle ümbruses südaööni. Liikluses tasub olla ettevaatlik ning vajadusel õhtusel ajal sõitmist vältida. Uuest aastast tõstetakse Tallinna üldhariduskoolide, lasteaedade ja huvikoolide õpetajate töötasusid. Õpetajate, tugispetsialistide, õpetajabide, aga ka haridusasutuste muu personali palgatõusuks on järgmisel aastal ette nähtud täiendavaid vahendeid 23,5 miljonit eurot. Täpne palgamäära kasv sõltub ametikohast, kuid see jääb 10-24% vahele. Kuna riik tegi otsuse, et 1. jaanuaris 2023 suurenevad kooli õpetajate palgad peaaegu 24% võrra, siis Tallinn otsustas, et 1. veebruarist 2023 tõusevad samale tasemele ka laste õpetajate palgad. Ja 1. veebruarist samamoodi sarnaselt laste õpetajatega tõuseb siis sama määrani ehk 1749 eurot ka huvikoolide õpetajate alammäär. Tallinnas on olnud heaks tavaks, et kooliõpetajate ja lasteaiaõpetajate miinimumtöötasud on võrdsed. Huvikoolide õpetajad on aga tihti kurtnud, et neid ei väärtustata üldhariduskoolide õpetajatega samaväärselt ja vaid mõned aastat tagasi kategoriseeriti neid kui noorsootöötajaid. Uue palgatõusuga tõstab linn ka huvikoolid võrdsele tasemele. Riigi õpetajatele tõstetakse palka. Tähendab, et seal 1700 kopikatega peale, eks ole. Ja siis samal ajal munitsipaal, koolid ja munitsipaal lastajad, et kõik on ju munitsipaal
ehk kohaliku omavalitsuse poolt kanda nende palgatõusud, siis põhimõtteliselt peaksid ju kohalikud omavalitsused need palgad selle palgakahvli kinni maksma. Aga seda tuleb maksta millegi arvelt. Tähendab, Tallinn ongi vist ja ainukene suurematest omavalitsusest, kes tähendab maksab selle kahvli kinni. Näiteks tõuseb lasteaiaõpetajate ja huvikooliõpetajate palga alammäär samas mahus nagu kooliõpetajatel ja tugispetsialistidel. 1412 eurolt 1749 euroni kuus ehk 24%. Meil on väga hea meel, me oleme tegelikult väga rõõmsad, sest vaatamata sellele väga keerulisele majanduslikule olukorrale linn ikkagi muretseb huvikoolide õpetajate eest. Tuleva aasta haridusvaldkonna investeeringud on teede ja tänavate kõrvalt suurima osakaaluga, moodustades kavandatud investeeringute kogumahust 22,6% ehk 49,2 miljonit eurot. Tallink sai Soomes valminud uue reisilaeva MyStar kätte möödunud nädalal ning täna toimus laeva esitlus. Võrreldes eelmiste Tallinki laevadega on MyStaril rohkem erinevaid reisijate alasid. Kokkuvõttes nagu ujuv meelelahutuskeskus. MyStari esimene reis toimub 13. detsembril homme. MyStar asub opereerima Tallinna-Helsingi liinil koos laevadega Megastar ja Star. Reis kestab 2 tundi. Me näeme iga kuu numbrite kasvu, aga loomulikult me ei jõua lähedale sellele, mis oli 2019 enne, kui tuli COVID. Aga see võtab natuke aega ja Tallink ju alates jaanuarist tegelikult sõidab Tallinn-Helsingi vahel 3 kiirlaevaga. Jääb sõitma ka Star, lisaks siis Megastar ja MyStar. Nii et miks me seda teeme on enne kõike see, et oleks võimalikult palju valida kellaaegu, kui keegi tõesti minna soovib. Ja Tallink pakub jaanuarist 8 väljumist mõlemas suunast iga päev, nii et inimestel on mugav vaadata, kuna minna, kuna tulla. MyStar mahutab 2800 reisijat, pikkuseks 212,4 meetrit, laius 30,6 meetrit, kiirus 27 sõlme, laeva mootor 2-kütuseline gaas ja või diisel. MyStari meeskond on 208 liikmeline, mille eesotsas on 3 kaptenit, Vahur Rausmees, Aivar Moorus ja Ain Aksalu. MyStari tehnoloogiliseks eeliseks ongi diisel elektriline ajam, mis muudab MyStari tunduvalt efektiivsemaks. Kas siis MyStari CO2 merejälg on ka oluliselt väiksem, laev on seega rohelisem? MyStar on rohelisem kui teised laevad. Olgugi me võime rääkida, et millised kütused me kasutame ja kõik muud sinna juurde, eks nad on fossiilsed kütused, aga siiski me kasutame kõige paremat osa sellest fossiilsest. Et üks selline teema, mis on meie jaoks tähtis, on LNG, ehk siis veeldatud gaas, mida me kasutame, mis on hinnamõistlik ja samuti kogu sellise keskkonna säilimise kontekstis mõistlik. Nii et me oleme rohelisemad kui teised. Tallinna Tehnikaülikool avas oma Mektori majas Eesti esimese ringmajanduse tuumiklabori. See annab võimaluse nii ringmajandust õpetada, kui teha koostööd erinevate ringmajandusettevõtetega. Koostöös teadlaste organisatsioonide, ettevõtete ja idufirmadega otsitakse lahendusi energia- ja toormekriisi väljakutsetele. Siia me koondame kokku ülikooli sise teadmise, koostöö potentsiaali väliskeskkonnaga, sõltumata siis kas on ettevõttes või teadus, ja siia me koondame kokku ka selle hariduspotentsiaali, mida me näeme ringmajanduses Tallinna Tehnikaülikooli sees. Meil juba käivad ringmajanduse alased kursused, kus me harime siis noori tudengeid ringmajanduse valdkonnas, ja me näeme, et tulevikus põhimõtteliselt igas õppevaldkonnas on ka ringmajandus käsitletud Tallinna Tehnikaülikoolis. Mõnele ringmajandusettevõttele on jäänud labori loomine hiljaks. Eestis tegutseb puidujäätmetest ligniini ja puidusuhkrut tootev Fibenol on pidanud oskusteavet mujalt maailmast otsima ja käivitab järgmisel aastal tehase. Võib-olla Eestis ei ole meile liiga palju kaasamõtleid üldse, et need tehnoloogiad ja need nii-öelda avastused, mis tehakse, selles valdkonnas on juba nii-öelda välismaal väga, väga tugevalt kanda kinnitanud, ja sellest tulenevalt siis tänasel hetkel võib-olla me näeme nagu paremat partnernust nende ülikoolide ja teadusasutustega, kes selles valdkonnas on juba nii-öelda sellel esimesel lainel. Ringmajanduse tuumiklabor on Eesti ja Tallinna jaoks pöördelise väärtusega. Siin saavad kokku nii tootjad kui teadlased, aga ka tudengid ja idufirmad.
Jõulukuu pakub võimalusi Tallinna muuseumidega tutvumiseks. Nimelt on Tallinna turismiinfokeskus loonud jõulukalendri, kus iga päev avaneb üks aken ja sellega koos tasuta muuseumikülastuse võimalus. Adventikalender asub veebilehel visittallinn.ee ja iga päev kella 8 paiku avaneb üks kalendri aken, kus saab näha, mis muuseum või vaatamisväärsus on täna avatud külastamiseks. Ja see on täitsa tasuta vaid sellel juhul, kui ütlete kassas salasõna Tallinn kaart. Külastada saab muuseumi, mis on Tallinn kaardi ehk linna muuseumide ja vaatamisväärsuste kaardi partnerid. Seni kõige populaarsemaks on osutunud Vabaõhumuuseumi tasuta külastus. Teisel kohal on hetkel Loodusmuuseum. Aga ühel eelolevatest päevadest, mis on veel saladus, saab tasuta sisse ka Eesti Ajaloomuuseumi suurkildi hoonesse. Seal ootab ees vanade jõuluhete näitus. Kõige vanemad on 20. sajandi algusest, nüüd juba üle 120 aasta vanad. Ja need on vanad paberehted ja ilmuvadki pühad ajal sellised tugevamast papist lehtedega niisugused albumid, kus siis saab ise neid inglipilte ja jõuluvanasid välja lõigata. Suurem osa ehetest näitusel on siiski nõukogude aegsed. Loomakujukesed, muinasjututegelased, puu- ja köögiviljad asendasid nõukogude ajal näärikuusel jõuluteemalisi ehteid. Hrušovi-aegsed dirižaabel ja kellamotiivid pidid ka kollektsionääride seas praegu ääretult hinnatud olema. Miks nad inimestes selliseid sooja tundeid tekitavad? Mitte selle riigi võimu pärast, vaid sellepärast, et nad on inimestel kodus olemas ja nad meenutavad lapsepõlve. Noh, ikka niisugused perekondlikud jõuluõhtud tolla ajal, siis küll nääriõhtud tulevad meelde, et eks me kõik ju armastame oma lapsepõlve. Ja... Tallinna linnal on aga veel üks jõuluteemaline kingitus. Värskelt trükikojast on tulnud selline kaart, mida, kuhu me koondame infot jõulude ajal toimuvatest üritustest vanalinnas ja mõned inimesed on harjunud sellist paperversiooniga, siis nemad leiavad selle meie turismiinfokeskusest Harju tänaval, kus minu väga head kolleegid rõõmuga jagavad neid kaarte ja infot siis linnas toimuva kohta.